k-yeǧǧan s rebḥeɣ di leqmar. Win i k-d-yennan ansi k-d-kkan s rebḥeɣ di leqmar. Win i k-d-yennan ansi k-d-kkan s rebḥeɣ di leqmar. Azul fell-awen, aseggas ameggaz, d amerbuḥ, aguḥway ɛzizen. Mreḥba s nnayer d-yusan ṣṣeḥḥa u lehna, aseggas amerbuḥ, ncallah ad tzid lɣella, ad d-yawi zzhu d lfuruḥ, amuḍin yekcem yeḥla, uyaḍ llufan yedduḥ, yefreḥ nxemmes tameɣra, ndel-asen akk iyuzaḍ, ndel-asen akk imensawen, hwi sebɛ isufan, ana seksu s ibawen, d ayaziḍ i d-iḥacen, nsell-asen akk iɣriben, ncallah aseggas amerbuḥ, ad ifak nnḥas deg wulawen. I tazwara, ad nefk awal i yiwen n membre n lkumiti n taddart-nneɣ, ad wen-d-iḍegger awal, neɣ acu yebɣa ad wen-t-id-yini. Ceqrut-as-id i Zuhir-nneɣ, ceǧɛewt-as, i tqeddcet taddart-nneɣ. Azul akk fell-awen, ad nɛeddi fell-awen, merḥba yes-wen akk imezdayen-nneɣ. Merḥba yes-wen i wat Ṣayeḥ, a taddart-nneɣ, a taddart-nwen. Ass-agi d yennayer, yennayer iɛedda le 12, nekni nerna-as ssmana, tilawin-nneɣ, ad sent-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, txedmemt ayen icebḥen i taddart, nekni nefreḥ yes-s. Tura nekni acu ad d-nini, ad d-nini ncallah tameɣra-agi ad tgerrez, ncallah ad tili à la hauteur de l'événement. D ayagi sɛiɣ ad d-iniɣ, sɛiɣ awal. Azul, nekk d Kamilya si temnaḍt Iwaḍiyen. Aseggas ameggaz, ssarameɣ-awen aseggas n tdawsa d tumert. Amenzu useggas, ass-a d yennayer, ur neẓri init-as ad d-yas ad yeḥḍer. Amenzu useggas, ass-a d yennayer, imensi uyaziḍ, neqqim-d ad nqeṣṣer. Agris asemmiḍ deg uxxam neffer, imensi ad yiẓid, ass-a d yennayer. Imensi uyaziḍ, neqqim-d ad nqeṣṣer. Agellid ay ubdin, ass-agi ad nemẓer. Amenzu useggas, ass-a d yennayer, ur neẓri init-as ad d-yas ad yeḥḍer. Amenzu useggas, ass-a d yennayer, imensi uyaziḍ, neqqim-d ad nqeṣṣer. I tamezwarut, ad neckeṛ taddart At Ṣaleḥ i ɣ-d-ixedmen tagnit-agi f lmend n yennayer 2970. Nettmenni d yennayer ara ɣ-d-yawin lxir d lehna d ṣṣeḥḥa akk i Izzayriyen anda bɣu yilin, Leqbayel s umata, yesseḥbibiren ɣef leɛwayed-agi n lejdud-nneɣ. I nettmenni, ncallah, tafellaḥt, am akken nessen, yennayer-agi icudd ar tfellaḥt, ncallah d ayen ara ɣ-d-yawin lɣella aseggas-agi-ni, ɣ-d-yawin rrbeḥ, ncallah ad afen akk iman-nsen lɣaci. Tadukli, tadukli, ncallah Lezzayer ad teǧǧuǧeg. Lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen, d yennayer amerbuḥ, ncallah, i taddart-nneɣ, a ɣ-d-yawi ccafuɛa, a ɣ-d-yawi lehna, i warrac-agi akk imecṭaḥ, i teqcicin, ad ig Ṛebbi d yennayer i ɣ-d-yettafen kul seggas bxir wa ɛla xir. Akk wigi d-innejmaɛen akka ɣer-neɣ. Azul fell-awen, axir fell-awen. Akka ad wen-d-nini mreḥba yes-wen akkit, ad wen-d-nini aseggas ameggaz i tmazɣa irkelli. Ad wen-nessaram aseggas lɛali. Aql-aken di taddart At Ṣaleḥ. Nɛegga-d leqdic-agi n yennayer, xas akka iɛedda 12, mazal aql-aɣ seg-s. Donc, mi wen-d-nniɣ ar tura, donc d awal kan ara d-iniɣ nekkini i yigad iqedcen. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ad wen-ibarek Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, igad akk i yenɛettaben, i iqedcen, ama di lexdayem i d-nhegga ar tura, ama l'événement-agi n yennayer, ad wen-ibarek Rebbi, anda yella lexṣaṣ, ad ɣ-tsemḥem, ulac leqdic i yettili ara lexṣaṣ. Donc lexṣaṣ yellan, d ssmaḥ kan ara wen-d-neḍleb, ad ɣ-tessurfem, wa wen-neḍleb sya ar zdat. Xas akka iɣallen dduklen, xas akka lxir yella, mazal ad wen-d-nessutur tagmat, tagmat. Gad ayen tmurt n Leqbayel, ayen yeɛnan ayen n zik akk, tiɛesbanin. Wagi d ikkil. Wagi d lemsemmed. Wagi d iniɣman. Tabazint. Wagi d aɣrum n leḥwal. Tiɛesbanin, kif. Aɣrum lmeqruḍ. Lesfenǧ. Tiɣrifin. Lesfenǧ. Tigi d tiɣrifin, tigi d tigrit. Nniɣ-as lmalak, tawimt-iyi-d lḥenni. Anida ara t-id-nawi, tawwurt n Lkaɛba telli. Ad as-t-id-tawimt imi ad yeggal ad ad tt-nerni. Nniɣ-as lmalak, tawimt-iyi-d rrwayeḥ. Anida ara t-id-nawi, tawwurt n Lkaɛba tefteḥ. Ad as-t-id-tawimt imi ad yeǧǧuǧug ṣṣefra. Di tazwara, ad wen-iniɣ azul fell-awen, mreḥba yes-wen, ansuf yes-wen ar taddart-nneɣ, taddart n At Ṣaleḥ, i d-yellan i tɣiwant n Buzgan. Nekkini s yisem-iw d yisem n tlawin-nneɣ n taddart n At Ṣaleḥ, i umi nsemma l'association Asirem n Tṣalḥiwin, ad wen-nini mreḥba ar taddart-iw. Ass-agi-ni nusa-d bac ki, neɣ neɛreḍ-iken-id bac ki ad qedceɣ yid-wen Yennayer. Ad wen-iniɣ aseggas ameggaz amerbuḥ, akk lehna, ncallah, ara ɣ-d-yawin lehna d lfuruḥ s yar zdat, ncallah. Nekkini s l'association-agi kkreɣ-d bac ki, am nekki, am lxalat am nekkini, nusa-d bac ki ad nqeɛɛed cwiṭ taddart-agi-inu, bac ki ad yili ciṭuḥ n tegmat gar-aneɣ. Mačči akka s tlawin kan, bɣiɣ même irgazen ad d-ilin, ad ɣ-d-fken afud igerrzen yid-neɣ. Akka tura tameɣra-agi tedda-d yid-i le comité de village Umarini, tanemmirt-is. Umarini diɣenni tanemmirt i l'association d'environnement i d-yeddan yid-i, lakk d taddart-iw akken ma tella, am umeqqran, am umecṭuḥ, am win i yi-iɛawnen, ama s udrim, ama s uqemmuc-is, ama s ifassen-is. Nekkini ad wen-greɣ tiɣri, l'association-agi tuḥwaǧ aṭas lemɛawna, a wi yufan, a wi yufan, bɣiɣ aṭas n tdukli, akka tura d tibdi kan i tt-nebda di tazwara, nekk bɣiɣ ad tumɣur, afus deg ufus, taddart-nneɣ ncallah ad d-tufrar gar tmura nniḍen, d aya ara wen-d-iniɣ, tanemmirt-nwen. S waman yettkakfan, yekker-d lqum d amencuf, yergem Rebbi ɣ-d-ixelqen, ugin llebs ṭṭaẓut, ad ttḥibbin ayen rqiqen. Iwakken ad tawḍem le village propre, donc ad tkumasim akka, ad tkumasim akka tura. Tuḥwaǧem lɛeqliya, kunwi ɛiwet lɛeqliya, u nemmel, ferḥeɣ mliḥ imi tesɛam l'association Lxalat, imi d tilawin i ixeddmen tuddar-nneɣ. Ur d-kkateɣ ara deg yergazen, mi ɛand taddart deg ulac l'association n tlawin, ur tleḥḥu ara taddart. Lǧazair, Lǧazair, ɣef win ɛzizen, fell-am ad fell-aɣ d idammen-nneɣ ar d aslen, deg durar meqqran d ṣṣeḥra ɣlayen, tesɛiḍ irgazen, yeṭlam ar tafat akken i d-ssukksen. Azul fell-awen, Massa Saïd Liza, la présidente de l'association l'environnement Imdukal Twennaḍt n At Ṣaleḥ. S yisem-iw, s yisem les associations-agi i d-iheggan leqdic, soit l'association Asirem n Tṣalḥiwin, ncallah l'association ad d-yawin aṭas n usirem i At Ṣaleḥ, akked l'association l'environnement en collaboration avec le comité de village. Ad ken-id-iniɣ ansuf yis-wen, inebgawen n lḥerma i d-yusan daki. Ad ken-iniɣ aseggas ameggaz akk i Leqbayel anda ma llan. Nessaram belli d ass ad d-yawin lferḥ akk, swa i lɣaci n taddart-nneɣ, swa i inebgawen n lḥerma. Akken teẓram ass-agi nhegga-d leqdic-nneɣ, nexdem anda nexdem mariage traditionnel, mariage traditionnel akini anda i nebɣa nexdem-it bac ad neṭṭef i tjaddit-nneɣ. Nexdem diɣen nseṭṭi-yas i ugud, ncallah ad d-yawi ṣṣeḥḥa i igerdan yakk. Nezya ayaziḍ n tmurt diɣen, nexdem l'exposition, bien sûr, nexdem les plats traditionnels, nexdem ayen lfeṭṭa, nexdem afexxar yakk. Oh là là, oh là là, oh là là, oh là là. Azul akk fell-awen, ad wen-iniɣ merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, akk igad d-iruḥen ɣer tmeɣra-agi n taddart At Ṣaleḥ. Donc, je me présente, je suis le chanteur Ayt Ferhat et je suis un peu le représentant de, comment dire, de l'association Adevas yellan di Fransa. Donc, ticki lliɣ dagini, donc je représente l'association. Et j'essaye de tous mes moyens, bien sûr, de travailler pour le village. Ayen mi zemreɣ, xeddmeɣ-t i taddart At Ṣaleḥ, ama s uqemmuc, ama s wayen nniḍen. Voilà. Ɣef drapeau-agi i t-yekcem urgaz-agi neɣ d irgazen nniḍen akk i d-yesseffɣen ar lḥirak. Hata, akka ddu ad s-nexdem s taddart u mazal ayen nniḍen yeɛni, ɛla kulli ḥal. Ur tebɣa ad d-tini amur ɣef wannay-agi amaziɣ? Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ amur ɣef drapeau-agi. Peut-être ad d-iniɣ, bon, xas ur ilaq ara ad t-ncekkeṛ Gayed Ṣaleḥ, mais ayen yeɛnan le drapeau, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yerna-yas lqima akteṛ, xas yesɛa-tt zik-nni, mais tura yerna-yas lqima akteṛ i drapeau amaziɣ. Iḍelli nerfed-it i Alger Centre, kra n win d-iɛeddan ad t-yessuden, tura yerna, au contraire, yerna akteṛ lqima-ines. Bon, tanemmirt i kunwi, ur s-qqareɣ ara tanemmirt i netta. Ay Imaziɣen merra, Rebbi d nnayer lehna akk i lmumnin merra. Donc, amennuɣ n Lwennas d amennuɣ d ageɛmir, balak ahak nekkni deg ubrid i s-nella, mais est-ce que nzemmer i nkemmel amennuɣ i d-yewwi Lwennas? Amennuɣ n Lwennas d amennuɣ d ameqqran. Teẓram belli mačči ḥaca ɣef tmaziɣt i yennuɣ, yennuɣ ɣef izerfan n umdan, yennuɣ ɣef tyemmat, yennuɣ ɣef les droits de la femme, yennuɣ ɣef les droits de l'enfant, yennuɣ. Lwennas, c'est un homme universel. C'est pour cette raison i s-xedmeɣ le chemin vers le mythe. Ass-a s zzux ad d-nenṭeq, tajmilt i Cacnaq yeqqel ɣer laṣel-is yennayer. Si lɣerb alma d ccerq, yal wa acu d-yenfeq di temdint neɣ deg udrar. Yeffeɣ-d lwerd d leḥbaq, yeḥla wul ma ixaq, ur t-ttarrat d aqeṣṣer. Akit a wid ur nfaq, ddut akken ilaq, tewweḍ-d nnuba-s ad s-neḥḍer. Azul merra fell-awen, ay imdukal ɣlayen. Mačči kan d tameɣra i ɣ-d-issemlalen yid-wen. Ay nessarem tagrawla, ay arrac iṣalḥiwen. Ay nessarem Terbeḥ a tarwa, a wen-d-awiɣ tamacahut n lehna d lbaraka. Amacahu! Win yennan ahu, ad yemlil d lhu, tacahut ad telhu, ad teffeɣ annect usaru. Tamacahut-agi-inu ad tt-id-awiɣ ɣef nniya akked lexdeɛ. A tarwa. Yella yiwen, yiwet, tesɛa yelli-s. Teggumma as-tanef ad teffeɣ. As-tini a yemma anef-iyi ad ffɣeɣ, as-tini a yelli ur tteffɣent ara teqcicin. Nni-as tiqcicin sɛant lḥerma d lhiba.